Thank you.
Thank you.
Вот видите, в эту сторону камень опрокидывается.
таудың шыңы ұйықтап атқан арық оқсайды, шалқасынан түсіп. Оңынан солға қарай қарасаңыздар, маңлайы, көзі, мұрны, аузы, егі, тамағы, кеудесі. Көрпе жамылып ұйықтап атқан ару. Если вот посмотрите на вершину горы, то увидите силуэт спящей красавицы. Справа налево лоб, глаза, нос, рот, подбородок, шея и грудь. Как бы укрывшаяся одеялом спящая красавица. Ал енді қараңыздар. Сол жақ иығы, қолы, саусақтарымен өзінің сүйікті ұйқыдағы аруын ұйқысын бағып қасында отыр. Вот видно левое плечо, рука, пальцы. Смотрит на запад, на свою любимую спящую красавицу и бережет ее сон.